Di tengah hutan rimba, hiduplah seekor burung hantu kecil bernama Hanti. Tapi anehnya, Hanti takut gelap. Setiap malam tiba, ia bersembunyi di sarangnya dan menolak terbang. Suatu malam, bintang-bintang bersinar terang, dan bulan tersenyum di langit. Teman-temannya, kelinci, landak, dan tupai, memanggil, Ayo Hanti, malam ini indah sekali. dengan ragu, Hanti mengintip keluar. Ia melihat cahaya bulan memantul di daun-daun dan mendengar suara jangkrik bersenandung lembut. Perlahan, Hanti mengepakkan sayapnya dan terbang. Ternyata, malam tak seburuk yang ia kira. Sejak itu, Hanti menjadi penjaga malam yang bijak dan berani.